Coucou mes princesses, j'espère que vous allez bien et que vous vous portez à merveille. اليوم حبيباتي جبت لكم une vidéo فيها un petit montage من الصور تاع les clientes اللي خدمت لهم les coiffures البنات، que ce soit invitées ou bien mariées. حبيباتي، le service il est à domicile البنات وكاين في les salons de coiffure, bien sûr c'est sous rendez-vous كيما راكم تشوفوا هنايا. وحبيت برك نقول لكم parce que كاين بزاف بنات اللي راسلوني وقالوا لي ندير فقط les coiffes soirée et les soins, je dis bien les soins, que ce soit les nettoyages de peau, les soins تاع la peau البنات et تاع les mains et les ongles et tout et les massages. Je ne fais pas la coloration وما نديرش التقطاع، تسمى les coupes, coloration, mèches ما نديرهمش، ندير فقط les coiffures soirée, le maquillage et les soins. Voilà, les soins تاع la peau البنات كيما راكم تشوفوا هنايا. خديت لكم quelques échantillons باش تشوفوا يعني طبيعه الخدمه تاعنا كيفاش دايره. Voilà, وما نحبش نصور يعني le visage تاع les clientes يا البنات. La prochaine fois باذن الله، فيما يخص البنات اللي demandaو لي كيفاش يعني نطلعوا la coiffe et tout، راح نجيب لكم la tête يعني باش نورو المبتدئين et tout les bases de la coiffure وكيفاش تطلعي un bon chignon, voilà, que ce soit avec les cheveux naturels ou bien un postiche، وكيفاش يعني نفيكسيوها la coiffe ديالنا، كيفاش نديروا لها la décoration. وكاين aussi des photos en 3D اللي يعني ما عنديش هنايا actuellement, mais كاين اللي صورتهم يعني les coiffes 3D باش تاخذوا فكره وتشوفوا كيفاش خدمناهم يا البنات، وراح ندير معكم la pratique la prochaine fois. Voilà, هنايا j'ai évité au maximum باش ما نصورش le visage des clientes. كيما قلت لكم، le service il est à domicile pour les gens qui sont concernés, ils sont intéressés. Voilà, كيما راكم تلاحظوا هنايا يعني، و la coiffe تكون على حسب la demande والرغبه تاع la cliente. يعني كاين اللي تحب ondulé ramassé، كاين تحبها travaillée, la coiffe تاعها تكون bien travaillée, même تكون invitée تقول لك j'aime bien une coiffe bien travaillée. كيما راح تشوفوها هنايا، هذه راهي invitée و la coiffe تاعها راهي ما شاء الله مخدومه. Voilà, كيما راكم تلاحظوا هنايا، كاين اللي تحبها تطلعها، كاين اللي تحب تحبطها et on prend en considération اكيد كي تكون la cliente طويله ولا قصيره et tout, on va essayer de يعني نراعيو هاد الامور يا البنات، و ça reste toujours على حساب le goût والرغبه تاع la cliente يا البنات كيما راكم تشوفوا هنايا. Et on travaille aussi le maquillage كيما راكم تشوفوا هنايا. Voilà, كاين le make-up artiste كيما راكم تلاحظوا، كاين اللي تحب chargé، كاين اللي تحب maquillage libanais. يعني كيما قلت لكم، les goûts et les couleurs, ça se discute pas، كل وحده على حساب واش راهي حابه. كاين اللي تحب برك la coiffe، تقول لك الماكياج انا نديرو وحدي. كاين يعني chacune يعني واش demander لك. Voilà, وحنا نخدموا على حسب الطلب تاع la cliente. La cliente est toujours reine, voilà, et le client est toujours roi. Voilà, كيما راكم تلاحظوا هنايا، نديرو la cliente ولا العروسه ولا l'invitée واش راهي حابه واش تطلب لنا يا البنات. كيما راكم تشوفوا هنايا كذلك، même les motifs de décoration على حسب واش راهي حابه، واكيد la tenue اللي راح تلبسها، يعني الماكياج و la coiffe ولا la décoration على حسب واش راح تلبس. نتمنى انه يعجبكم، قولوا لي رايكم في les commentaires.